Shahi Darbar Restaurant. Like one of the very, very famous in Gadak area. Sopi teni hin to roti ka jil, porotha ya kai. Wahi, aya bhai. Porotha South Indian style. Hey! Mister Guru, ama hi. Gadak komna muna kaloi ngai pen pa hi, ama birthday present ei bol. Bhai, open karo. Is it birthday cake? Birthday cake? बहुत शुक्रिया भाई, बहुत बहुत thank you. अरे भाई, क्यों लेके आया? Okay, bro, thank you very much, sir. Wow, nice, bro. Nice. Guys, kaloi pa Guru hin ei lungset dan dan hi. Neo a pat a kingailu ka ba jeng hon. Wow, special cake. Tony, just miss you. I miss you too, bro. Thank you very much. मैंने kiss कर गया तुमको. Kaloi pa hin ei lungset dan dan hi. Happy birthday, Tony. Just miss you. Happy birthday, Papi. Ama hi kachapa Gogo. Okay, let's cut. Thank you, thank you. Ama hi ka birthday a Guru kaloi pan chen choi he, guys. Thank you, Guru, my friend. Thank you. Happy birthday. Wish am le. Happy birthday, dear Gogo nu. Happy birthday. Come on, here, come on. Tony. Hey, buddy, please come over here. आया, आया, भाई. बहुत शुक्रिया, भाई. Thank you, भाई. बहुत शुक्रिया, भाई साहब. खा लो, खा लो. Guys, ama hi kaloi pa hi, tuninga cake present bol pa hi, hichilai Karnataka Gadak area ka kom sunga hi, ama hin ei ngai mama jengin ama hi Peter England ana tong hin. Thank you. Tony, just miss you, ti chu kalungset e. Happy birthday. Keiho hi kadam u la che vah ding kahi tauvin, hichea chu kaloi pan ngailut anei ta, hichilai restaurant a an nea kache u ahi na. Ka birthday nikho ma ahi jeh a cake khoh tena, eihung peh khoh tena ahi. Shahi Darbar Hotel. Hi, bhai. Look at me. Guys. Kan neh nau chu lai hotel kho hin. Jan khang nunga birthday mang dinga ka che u ahin. Hotel Shahi Darbar. Ipi le kaloinu amin, kaloipa Guru amin, ama birthday cake eichohpeh pa ahin. Ama hi security pa. Hi. Hi. Thank you. So now we are planning to go back home. Hotel lang kikha tai. Love you all. Happy birthday to me.